Oh, ara siya, oh. Bang! Oh, it's my time to shine. Granny and Grandpa. Hi guys, so today magdula na po ta og Granny chapter 2. So yeah, let's go. Okay, so natay buhaton nila Granny Grandpa karon ato silang i-torture. Ja, okay, so i-torture na po nato sila guys. Yeah, so yeah, let's go. Okay. Day 1. Okay, let's go. Pa-play na to guys. Okay, so magdula na po ta Granny chapter 2 guys. Okay. Okay, so let's go na. Wait lang. Ang insensitivity. Okay, so karon mag-isira ta. Okay, ikadawa na to click. Okay, let's go, let's go, let's go. Let's go. Tapakas ko sila akong insensitivity guys. Okay, let's go. Kusog ba ni? Okay. Wait lang. Okay. Dugayan ni Grandpa, oy. Lalamay kayo sila, guys. Granny. Okay. Ikaw na si Granny. Dugay kayo si Grandpa, guys. Wait, paparat sa ni Grandpa's. Okay, wala si Grandpa. Nga dewa siya ni Adto dito, okay. So, wala man si Grandpa. Okay. Please, tang stun gun, guys. Please, tang stun gun. Please, tang stun. Oh, salamat. Dahil stun gun, guys. Oh my gosh. Nadyo ng stun gun. Oh my gosh. Oh my gosh. Nang stun gun. Okay. Okay, so karon. Pagkirego na to silang duwa. Para si Granny, oh. Pak! Kirig. She was a kirig. Ja, islike siya, no? Islike siya makirig, guys. Okay, so where's Grandpa? Asa si Grandpa? Okay, ito wala si Grandpa. Pak! Okay, so si Grandpa dapat ako nakuan. Ja, islike kayo, oh. Okay, islike siya. So, ito ko sa tutong key. Okay. Grandpa! Dito siya ba istug, uy? Grandpa, istug! Okay, ko na tong key. Di siya mataraw! Okay, let's go. Okay, let's go. So, asa kaya na ito ni butang? Sa kung ano, dari ano. Okay. Okay, need lang stun gun para papasila tutukuan. Wait lang. Tapos natin yung mga need dari. Ay, okay, let's go. Ooh, what's this? Helicopter key. Maglibog dyan ko ng helicopter key. Okay, asa ditong kuan? Asa stun gun, guys? Iron din stun gun. Okay, so wala pa sila. Okay, wala pa si Grandpa. Okay, mag-check ta. Ooh, what's this? Okay. Okay, so asa ito? Okay, take crowbar, something. Okay, wait lang. Okay, ko mo-shot ron. Bang! Okay, let's go. Okay, ko mo-shot, guys. Diba? Slay. Okay, wait lang. Kaya pong bot kidari oh. Okay, unya na lang na. Apa ako kablo dira sa bot man na, pero basta ay naglibog ko, guys. So yeah, wait lang. Okay. Granny, Grandpa, asa naman mo? Ganyan na lang duwa, oy. Hoy, asa na mo? Oh, ara siya, oh. Pang!
ako. It's my time to shine. Granny and Grandpa. Hindi ba? It's my time to shine. Time na ako para mamatay mong duha. Di ba? Slay. Mamatay silang duha, guys. Di ba? Okay. So, sapat tong buhaton. Basta na i-solve. Pero feel ako diri i-solve. Mag-feel na ko diri i-solve. Diri na to niya. Diri perfect. Okay, diri ay. Okay, kablo na ko, guys. Oh my god, super slay. Ay, nakita ang crowbar. Wait lang. Mag-feel na ko. Wait lang. Kasi itong crowbar. Itong crowbar diri na. Ay, itong crowbar. Asa ito na ako nakitaan. Wait lang, guys. Asa itong crowbar? Ano itong crowbar, guys? Asang crowbar? Where's the crowbar? Asang crowbar? Where's the crowbar? Wait. Naunaan na ako, guys. Okay. Asang crowbar? Where's the crowbar? Asa crowbar. Oh my gosh. Na-feel na ko na diri. Ay, wala. Asa to, guys? Where's the crowbar? Asa crowbar? Please, wala kasira nagsigalan pa. Kasi ito, so ito na kung nakita ang crowbar. Wait lang. Kirego sa ito sila. Okay. Mabalos ko nila. It's my time to shine. Okay? Time na ninyo para mamatay, Granny. Time ko nga po na ako para pat yung tamong duha. Pak! O, diba? Kereg. Kereg si Granny. Kereg. Si Grandpa. Okay, wala si Grandpa. Asa si Grandpa? Ah, tora siya! Oh, ay! Oh my gosh! Oh my god! Nakabalos na po sila, guys! Nakabalos na po sila. Oh my gosh! Nakabalos na po sila. Oh my gosh! Nakabalos na po ang mga tiguang. Oh my gosh! Okay, pakarego na po na sila. Okay. Pakarego na po na po sila, guys. Okay, let's go. Wala na pa topic pa. Char. Okay. Pakirego dyan ito sila dua, guys. Wait lang. Okay, na si Grandpa. Okay, na diri. Wait lang. Wait lang, Grandpa. Oh my gosh. Ready? Please, was si Grandpa. Ay, si Granny ready. Ay, oh my gosh. Ay, ano si Grandpa? Oh my gosh. Silang dua bukukot sa kwa. No. Ay. Oh my gosh. Nakabalos tapos sila, guys. Pero, at least, ikadaghan ko nakakuha nila, nakashoot. Pang! Char. Okay, so, mabalas tapos ta. Balpat yun ako sa pinakalasan. Sa day 5. Diba, guys? Okay. So, di na ako magtago-tago. Gusto na ako nila bubalos. Okay, gusto na ako bubalos nila. Okay, wala si Grandpa. Or si Granny. So, nasa man kayo? Mapakita na kayo. Oh, alay! Hala. May messages na magabalos, guys. Oh my god. May messages sila makabalos. Oh my gosh.
Oh my gosh. Okay, let's go. Mabalos na po ito, guys. Dapat pakabalos ko nila. Ay, bitaw. Ikaduhan na to. Para mo, ato silang duha. Okay. Please, mo ato silang duha, guys. Please, mo ato silang duha. Please, kanina radyo ko naglagot nilang duha. Ana, good. Asa si... Ana, good. Anak granny ba? Ana, kay para... Kirig boron. Kirig silang dalawa ngayon. Asa mo? Pak! Kirig siya. Pak! Ay! Oh, bibiti siya makabalos. Oh my gosh. Bibiti siya makabalos, guys. Pero okay na. Pero at least naka-call ko nila. Okay. Last day na. Oh my gosh.